Tre, en pozitivniye kalat. Al. Oyunun adı alfabet, müzika getet, bilet jaksı nastroyenimen turamız, müzika toxtay, tamada любой buklan aytıp kalat, sol bukladan bastalan bir zatı alıp kep, kajdı öz orındığına oturu gerek. Последний kalan adam ışı otur. Mısal, ben B deyip aytsam, например, banan alıp kelesizler, degen siyat koy. Adam emes, zat alıp kölü gerek, zat alıp kölü gerek. Tünüktü boya, kajdı, tünü alalımız mı? Tez, tez, kajdı stöl kömök tülsünüzdür öz adamlarınız. Al, kos müzika, get! Şapalar bırak, komedirak, kane! Sa! Отырамыз орындыққа отыру керек. Так, асықпаңыз, может, қателескен шығар, ондай болады, асықпаңыз, көрейік. Так, са. Мынау шөбірек, бұл не? А, салфетка, са, мақта. Са. Мына кісі вообще ешқайда кеткен жоқ. Смартфон дейді. Еще экраны сынған дейсіз ғой. Бәрі са. Сағатын бар дейсіз ғой, есіне чо? Стақан, мақта. Сағат. Сок дейді. Су. Су. Салфетка. Так, енді андағы екеуінің қайсы салфетка? Ана салфетка ма? Көке, сіз кете бересіз. Андағы тыға, тірекпа дегенде алып шығасыз ба? Сіз қаласыз, мысалы, стақан иә сіздікі, дұрыс па? Түсіндіңіздер иә, бір-бір орындық азайып отырады, естіп-естіп. Сразу отыру керек жаңағындай. Ал жігіттер қайтадан, уже міне азайып жатыр, азайып жатыр. Кет, музыканы бас! Шапала бірақ, қар, қабер! Сен ғана, сенден басқа ешкім жоқ, жүрегіме кел қара, қайда да түнің мен ғана. Стоп! В, вагон! Вагон! Тез-тез, орты қай! Кішкене қайталамайтын, бәрі вилка, еще бір-бір құйрығын піскіреп. Сіз өз бағанадан реакциямен проблем болып жүрсіз деп барамыз. Бағанадан кетейін деп жүретініз сіз өз көке. Бара берсеңіз, бәріне вилка шабылдырып қояйық. Ал, трек, көке, трек, трек. Нормально бір орындықты азайтып қояйық жаңағындай. Үстіп-үстіп, қаз қиындайтыс көр, көріміз. Ал, қос музыка, кеттік! Көлім күрсінің бейе Үстіп-үстіп ақырын бұл толқынды Стоп! А! А! Стоп, стоп! Ойнап айтам! Ойнап айт, стоп! Ойнап айтам! Д, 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 д! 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 Дубай, Дубай, Дубай! Да! Дубай! Дубай! Да! Дубай! Дубай! Мына екеуі рақадай! Да! Да! Ой! Сен бір әйелін сарқытын алып кеттің ба? Бір әйелін... Ә? Торт қой бұл. Торт дегенді көріп па? Торт дегенді. Қаз асықпа кетпе, мұжында. Ды, не мұнау? Джемпер. Джемпер дей, шапалақ ем, балаңыз. Ды. Не ды? Бұл не? Алып келді, өз дәрімек не алып келді? Дәрі, дәрі дей. Құртайтын берді. Дәрі. Ә? Нәне? Дән, дән, дәқыл, аха, нормально. Нормально торт, немене? Десерт. А, десерт. Дюрасел. На батарейка алып кетті, бұл не десерт? Дюрасел дейді. Сен андағы тортыңмен баран жаққа. Көрдің ба біздің жігіттер қалай қалай ойланып отыр, а? Неплохо, неплохо. Так, Атбасар. Атбасар, молодец, последний надежда сізде, давайте. Сендер көмектесіңдер дұрыстап кішкене поддержка беріп жалғыз өзі кілең андай қасқырлардың арасында Лада седандағы Л Лада Л
кошка не считается! Все, это не считается, она любая! Языки хакуют. Так, но нам алып кетті. Лепешка, дейді. Еще ложка, брат. Ага, еще на всякий случай ложка. Нормально. Мандарин мой лимон емес. Идят сюда, идят сюда. Каз, аж все, может, мне лимон. Лимон. У вас что, лимон? А, лимон. Сейчас было много сказать, мы живот рад на лимон. А, сіз кете берсеңіз болады, лимон ашылау болады, жаңдай, мандарин болады. Түр ұқсаса болды деп. Бірінші әке ұшы қалды. Ал, ұшы қараңыздар, ұшы тройка астайатса. Ұшы қиындайды қазір, қиындайды. Ал, қос музыка, кет, көңілірек. Поддержка, ғане, билеп, билеп, атбасар, танцуя, ау, қорған жек. Стоп, уже кинтолда, ю! Қазір мен қа десем көйлеп алып кежімеші, пожалуйста. Ша десе шалбар әкеп не надо. Ал, екі ақ орындық қалды. Уже қалғаны үшінші орын. Екі қорғал жаң, бір ат басар. Ана кісі ат басар бетіп, психолог етіске белеп, бірақ ішіне түгел 42 алфавиті беріліп отырды. Ананы айтып қалса, мынауынан айтып қалса. Қос музыка, кет! Стоп! Т! Торт не считается! Т! Торт не считается! Кетпеймс! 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 Т! Мауне! Тарелка! Кетпеймс! Мауне! Т! Мен тапшка деп қателесем ба десем? Туфли дейді! Тарелка считается, но туфли, не, енді айыппен сізге подарка үшінші орынға, атпасар, подарка алып келіңізде үшінші орынға не бар бізге? Құр қайтармаймыз сізді. Құр қайтармаймыз, әйтеуі бір подарка болсын. Аға. Қанша, бапар еді, әйтеу. Әйтеу, әйтеу. Ана подарок сізге, жеңгелерімізге апарып беріңіз. Так. Е, осылай ырымдап сөйлейік жеңгелерімізге деп. Ал, последний подарок, ең қиыны қалды. Азекең қайда? Азекең үштігін заттар жинап қойды, любой болып қойған жақтан қазір сұрауыз жоқсын. Ал кеттік, шапалақ ұрайық, қос музыка, кеттік! Стоп! Әлібек дегендегі, Адам болмайды, адамды болмайды, Стоп! Болды, болды, қайтып кел, қайтып кел, ұш таптық қазір. Мұна тауқтың несі, аяғы ғой. Атеш! Атештің аяғы, атеш! Атештің аяғы дейді. Соны айтам, ой атештің аяғы екен қайдан білтсім? Атештің аяғы екен, атештің. Конкретті қайдан білтсім ой атештің аяғы екен? Нақсылық әмен. Ал, қалғы өз айтсын, қане, атештің аяғы дегендер шапалақ. Әмиян! Азекен, сен
жол берип үйрөнүп калды го бүгүн биз. Бизге агабызбы? Туган агабыз ба? Ө, мә, бәсе, курин 2 финалда мыйларыбыз күчтеп тур го, көрдүңөр ме?